Live streaming di Penyetim bersama Nune Raiders. Bro. Ada kena tengger. Kena tengger, ndeq tao nge-record. Kena tengger, ndeq tao nge-record, kayak gini. Boya belep tang dan. Mai, mai HP dah, mai. Dah. Dah. Entar mau berguru ni. Jauh ke tripod pemain dulu, lepas. Nah, bener. Ya, marah mano ni, pemain dulu. Selfie kan. Leq anu ni, leq Penyeh. Semarang tao, semarang ketaon gending ape jauq ni, rokok wah sebungkus. Komen leq bawaq. Untuk para subscriber, gending ape jauq ni? Araq kenal niki. Siapa yang kenal? Komen saq kenal. Komen saq kenal. Oh, senyuman. Mata panda. Apa? Takut bejelo tukang gendang. Tu bawaq paoq no, Leq. Ndeq, ndeq, silo lang ente, ya. Andalan Cun, Cilinaya. Cilinaya atau Satya Brasta. Oh, panas. Ada Encun tukang. Paling Cilinaya atau Satya Brasta ni. Daraq sekehen anu, Cemara Siu. Sengaq araq kematian leq gubuk. Lebih tedoq-tedoq enten lampaq. Bener bu. Araq asisten kena tengger nih. Gantian. Gantian, gantian. Lamun kena tengger jaq Palawakia doang andalan. Ape aran kening Palawakia? Embe. Kena tengger. Palawakia. Ini Palawakian. Op juluq ton. Lapah ni ndeqman benesiq.